Ministra Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde akompaña husi Prezidente Repúblika no UNICEF lansa kampaña nasionál fó susubeen inan ba bebé. Atividade lansamentu kampaña nasionál fó susubeen inan ba bebé ne'e realiza iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, segunda-feira, loron 17 fulan Abríl tinan ne'e. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, susubeen inan mak fundasaun ba moris, no kada tinan Ministériu Saúde hamutuk ho UNICEF no Fundasaun Alola, inklui organizasaun naun-governamentais seluk, utiliza Semana Mundiál Saúde Susubeen Inan nian, halo esforsu atu promove susubeen inan nian ne'ebé kualidade. Iha lansamentu ne'e, fó koñesimentu no komprensaun ba inan sira atu salva moris kosok-oan nian, hodi kosok-oan bele hahú sira-nia moris di'ak liután. Hanesan ita hotu hatene, susubeen inan mak fundasaun ba moris. Tinan-tinan, Ministériu da Saúde hamutuk ho UNICEF, Fundasaun Alola, no mós organizasaun naun-governamental sira seluk, utiliza Semana Mundiál Saúde Susubeen Inan nian, hodi hasa'e esforsu atu promove susubeen inan ne'ebé iha kualidade atu salva labarik sira-nia moris. Atividade sira hanesan kolókiu no eventu ne'ebé hala'o, ho nia objetivu atu fó koñesimentu no komprensaun ne'ebé di'ak ba inan sira, ne'ebé sira presiza atu salva moris kosok-oan nian, no atu kosok-oan hahú sira-nia moris di'ak liután. Ne'ebé tinan ida-ne'e, ita deside atu hahú kampaña nasionál ida, ho objetivu atu sensibiliza família no komunidade sira hotu kona-ba importánsia alimentasaun bebé no labarik bazeia ba evidénsia sientífika ne'ebé rekoñese valór nutrisionál, psikolójika no kognitivu husi susubeen inan nian. Fó de'it susubeen inan ba bebé to'o fulan 6, no kontinua fó susubeen inan ba bebé to'o tinan 2 ka liu. Ita-nia bebé mak fini ba nasaun Timor-Leste, no susubeen inan mak fundasaun moris ba ita-nia oan sira. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, inan nia susubeen mak di'ak liu 100%. Tanba ne'e, husu ba inan sira tenke hetan formasaun kona-ba ida-ne'e, no labele ta'uk no moe atu fó susubeen inan nian ba sira-nia bebé, husi idade 0 to'o fulan 6, ne'e importante tebes. Wow, ke inan nia susubeen maka di'ak liu. 100%, ne'e. Inan sira tenke hetan informasaun ne'e para keta ta'uk, keta moe, inan nia susubeen maka pelumenus de fulan 6, ne'e tenke 100% inan nia susubeen. Depois, mak bele aumenta tan, ho buat seluk, ne'ebé Ministériu Saúde, Organizasaun Mundiál de Saúde, UNICEF rekomenda hanesan be nutrisaun ba kosok-oan sira, tantu ne'e Prezidénsia apoia 100%. No Prezidente Repúblika apoiu 100% ba programa ida-ne'e, wainhira halo kampaña ba promosaun breastfeeding, problema barak mak mai husi kultura, no kultura balun atrapalla fali dezenvolvimentu balun, entaun tenke ho edukasaun duni. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Cae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.